Annetje Wiegmann. Ik wahn hier siet 1945 in Börnsen. Ik bün verheiraadt, ik heff dree Kinner, twee Jungs un ene Deern. Un ik heff hier in Börnsen en plattdüütschen Kring grünnt. Un dat is immer sehr lustig bi uns in Kring. Wi drinken immer schöön vörweg Kaffee, eet Koken. Denn singt wi dat Sleswig-Holsteen-Leed. Dat is immer wichtig, dat wi dat as eerstes maakt, wiel wi ja in Sleswig-Holsteen leevt. Ja, un denn warrt wat vörleest, Geschichten oder vertellt oder to de Geschichten wat seggt oder so sülvstbeleevte Geschichten oder ut Böker vörleest. Bi uns darf jeder vörbikamen, de Lust hett, ok de keen Plattdüütsch spreken köönt, de dat villicht blots verstaht. Alle köönt se kamen un man mutt nich unbedingt Plattdüütsch spreken, wenn man dat geern hören mag oder in gesellige Runnen sitten will. Dat gifft ja ok Lüüd, de möögt geern in gesellige Runnen sitten. Alle köönt se to uns kamen, de kamen mögen. Wi draapt uns immer eenmal in Maand un twoors an'n drüdden Mittwoch in jeden Maand.